Thierry twarabonanye, turatangwa no gukora umugambi wiwe, turacapura ibintu, arabishima, arumva mbere yuko azonesha nabitanga kubikoresha mu misiza. Ariko abantu benshi n'ubu barabona ivyo dukora kuri internet, mugabo bakibaza ati: "None nanje ko mfite umugambi, kugira dukorane no bigenza gute? Nohera hehe?" Sinzi ko yodufasha akatubwira ukuntu byagenze, kugira wundi muntu nk'abari mu mahanga bifuza nabo ko tubakorera imigambi yo kubaka ngaha mu Burundi amazu atandukanye, nabo bashobore kumenya ukuntu bigenza kugira ngo dushobore gukorana muri iyo migambi. Reka tumuhe ijambo. Bon, nkuko umaze kubivuga David, je nabakwiye kuri internet, nariko ndarondera ikompanyi y'ubwubatsi yo ngaha mu Burundi. Ndavuga ati mu makompanyi nza kuraba kuri internet, ndondera imwe maze tuvugane. Natoye B5, maze kukominika twarayaze, mbara ivyo mukora, munyereka site internet yanyu, munyereka amavideo, ndaraba, mbona ari ibintu vyiza. Ndiko ndaraba ku mavideo mubaca, ndavuga ati ndafise umuryango harya, ca ntuma umuntu w'umuryango ari we Nepo uyu mubona ngaha, aze kundabira iyo biro irabaho, aba bantu nyene si bijya byo kuri internet barabaho. Umuhungu Nepo yarashitse, ashitse asanga ni biro nziza cyane muri immeuble Makerere hajya, muri hegereye kuri Sanire, donc muri quartier asiatique, mwe murayibona. Ibiro byiza cyane, harimo aba ingénieur baba technicien, harimo amabiro, donc bakora akazi nyene k'aba ingénieur nkuko mushobora kuvyiyumvira. Araraba, baramwereka ama plan uburyo bakora, bijya mubona ku ma video menshi ya B5 nayo namaze kuraba, excusez, BMBC umantunga. Araraba vyose, asanga ibintu nivyo, acarambwa ati ibyaye nasanze ari byo kwera, ati barafise vraiment biro ihambaye n'abatechnicien bafise ama certificat n'abantu bemewe n'amategeko, atari ibyo byo kuri internet. Hama nca ndavuga ati rero ugende ushike. Araza, arashika aho bakorera, arahabona, arambarira. Ndavuga ati nanje umunsi nashitse nzohishikira nje nirabire ko ivyo bintu kweri ari byo. Naje rero ngaha, ndababona, abantu nasanze ari bo ngaba n'abandi bakozi bari ngaha. Turashika ku mabiro, twayibonye, dushitse ngaha ku machantier barimwo. Ngaha murabona ni mu makaritsiye ya construction masamasa, donc ni quartier nziza cyane bariko barubaka ngaha muri Buterere. Tuja no kwandi machantier mu kanya. Nashimye gose, nobwira n'abantu tuvuge abo tubana bajya muri Canada cyangwa se muri Amerique du Nord, boba bashaka gose gutelefona nkuko nabigenje, bakivuganira cyangwa bakambaza, nkababwira uyu David niwe ayobora ishirahamwe BMBC, hama mukavugana. Umunsi mwashitse mukazirabira, novuga mufate igihe cyanyu, nimushika muzohashika, bari ngaha, bari ku bikorwa, bazobakira neza vraiment. Twe ngaha batwakiriye neza cyane gose, twanezerewe. Kandi nje nasubira muri Canada nzotaha mvuga ati umugambi nibarya, tuca dutangira kubikora, nta kindi. Sare mo murakoze. Murakoze cyane kutuyagira, hanyuma muze mugire urugendo rwiza namwe. Kumbure mu minsi itandatu, sinkeka twamaze kwivugana, umugambi wanyu uzoca utangura mukora n'abantu muzi. Yego, murakoze cyane kuba munatuyagiye, mukayagira n'abantu bariko batumviriza. Imana ibahezagire.